Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei tuang tingmei khou ni aniu meic guayna khang kaipouc Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana sei mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat dui rui na kathai cham khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta reyliang khou Ravguangc daina thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmei khou aniu meic guayna le ta ai kathai chamlou nimei hei, aniu meic guayna rui na thanna bammei, ramhmei thei mi tuang lat than khou hei katuang latdaw bai baina bammei tuang passage khat e. Mi kiu thu Revelation chapter 4, verse 1 to 11 nganv tei aniu pa kei the. Mi khou tei aniu how puni. Mi kiu thu Khrista tuang guang bam pang khou gaanv thei gaanv suina padeih dungc bammei lam khou tei, mi gaanv thei suina padeih dungc bammei hei thow cho twna aniu meic guayna rui na commentary azuh khou zaucna bam e. Katuang commentator guay rui na kamei rui comment swlou tei kazat bai baina bam puni. Kumna ai rui sei salou nimei ne, thaymei heimei guay rui na commentator guay azuh rui hei palou mak khou tei Bible le chanamei nearest to the Bible na khou aniu meic guay zauc cham khou tuang e. Mi tuang Revelation tuang bu hei ganv sa khou thu mpeyna kasa ping ni bam e. Kalam thu sa suai puni ni, hanlan puni ni, kaniw guay ning ping bam tuang. Kummei tiki mi tuang bu hei thu ganv khat na sini ai samei mi hei rap di the, mi hei nchumhmei the twna sa ngam mak e. Kalam thu mi hei futures hu thangc guang nimei tuang lam khou mi dinc kasuaklou timei zaeng khou aniu meic guayna rui na kakhatlouna mi kum pu e, kum puni tei twmei tuang lam khou aniu sa kan the. Kum puni twmei aniu direct sa ngam mak e. Kalam thu mi kadai swna John tuang vision khou Ravguangc tuang Bumaengh rui na kata taanv swloumei ganv khou, John rui na katuang ndauh man khou how kamei tuang lat timei zaeng khou rui na mi aniu mpeyna han nchumhlou khang kung e. Aniu kandih katuang mang khat nganvna mang manmei ganv khou amang hei ai lou khwan thauna ra damei ganv khou, ganv khat pu rui hanmei tini baihmei puni, ganv khat pu rui hanmei baihmei puni. Tiki thu mang tei man ni tei kum tan kan tuang thi de, tu aniu guay hanna bammei tuang tana hei khat nai e. Mi tei kumna the book of Revelation khou ni sei John tuang vision khou how nimei hei, aniu taw sa kei nimei hei, ai rui samei hei nchumhlou the, mi hei the tw sa ngam mak e. Nangniw khang question mpeyna nai bam nuh e, kumna khwan sa hei nearest to the Bible, Bible khou zauclouna aniu mi hei, ramhmei thei aniu commentator azuh guay rui na hu thangc guang nimei hei heikum puni e twmei tuang lam khou salou tei mata kazauclou khou tuang the. Kumna mi tuang passage hei John rui ndauh man, man kamei tuang bam khat the twna salou kan e. Revelation chapter 4, verses 1 to 11 nganv pa kei the. Ai pa lak khe, meic guaynamei tei karana nzang zangna pa bam khou thu mi khou tei reyliangmei khou gaanv suina padeih, gaanv thei gaanv suina padeih tei kei mak khou guang bam pang John tuang vision khou how kamei mi lam khou tei salou ni e. Guang bam pang hei tabui cho tw tei mi hei ngam khatni pumtan tuang mang e tw sa e, guang bam pang hei. Kumna mi tuang guang bam pang dang khou tei kariu gaanvmei John rui how kamei khou how e. Mi hei tingkauh thangc guang bam pang khou tei John rui na howmei ganv khou hei, mi guang bam pang dang tei kariu gaanvmei khat kamei rui how e tw sa e. Mi khou kariu naimei gun taw kazat padeih nai, kazat kathumh nai kan e. Mi tuang ntaw guay hei tabui tuang cho tw mi hei, ntaw akhat akhat rui na Ravguangc tuang characters lianloumei tuang lwn e tw sa e. Ravguangc tuang kheiliak katuang characters lianloumei tuang the. Reyliangmei khou aniu mi khou tei ntaw kazat kathumh naimei tabui cho tw the, jasper twmei aniu how e. Jasper samei mi ntaw hei kangran gaymei, mphuan palik likmei tuang ntaw zana khat e. Mi hei nthanmei tuang, Ravguangc tuang riu akhatni nthanmei tuang mang e tw sa e. Ravguangc hei nthanmei e twmei tuang lianmei tuang khoudam e tw sa e, mi tuang ntaw hei. Revelation 21 verse 18, 19 khou zauc tei ni guay how puni. Mi tang khou ntaw khat nai ta ti hei sardine tw sa e, ramhmei sardis tw sa e. Mi hei hang mumhmei, mi hei zei tuang lwn e tw sa e. Mi kiu thu tabui cho tw thei, Ravguangc tuang lungpuam hangmei hei aniu danger tuang the, aniu tuang taw ganv khou piu bammei nganvna. Kumzaeng khou sardine khatni sardis samei hei hangmei tuang taw e. Mi rui timei thu Ravguangc tuang lungpuam tuang mang e tw sa e. First Thessalonians 5 tuang 9, ramhmei thei John 3 tuang 36, Romans 1 tuang 18, mi guay khou zauc kei the, hei tei how puni Ravguangc tuang lungpuam tuang lwn e twmei hei. Kumna katang khou rui na kathumhmei tuang ntaw rui na emerald tw sa e, mi hei emerald tuang color sa e, katuang karuang hei green color e tw sa e. Mi kiu tabui cho tw thei, lunghlaicna kakhou han guang datmei guay khang kazauzian paan rui gulou puni e, twmei tuang khoudam e tw sa e. Hei guay rui dinhmei thu, Ravguangc hei thu nthanmei e, paapcmei ta karangmei e twmei tuang akhat the. Kumna Rav ta thay makmei nunc guay ta Ravguangc tuang lung, Ravguangc tuang lungpuam bun key puni twmei tuang mang e. Mei tei kakhou lunghlaic lana Khrista khou han guang datmei guay tei thu, kazauzian paan ruina gulou dat puni e twmei tuang, mi tuang taw ruina Ravguangc tuang characters lianloumei tuang lwn tei John tuang vision khou mi how tu tuang e tw sa e. Kumna taw hei guangc bam pang dang khou tei kungsing sawmei, muangsing sa e kasa rui rainbow ta. Kungsing sawmei ram ni muangsing sawmei John rui how kan e. Kumna kungsing ni rainbow hei Ravguangc tuang suai makmei lwmnuhmei tuang mang e tw sa e. Ravguangc tuang kalarian suai mak ge, Ravguangc tuang faithfulness mi hei lianmei tuang e tw sa e. Mi kiu guangc bam pang dang khou kungsing sw khuay bammei tei completeness, rav mi hei, kungsing sawmei aniu thu kumna kariang akhatna khou how e, mei tei mi tuang kungsing hei thu completeness, mi John rui na katuang vision khou howlou e tw sa e. Mi hei tabui tuang cho tiki, Ravguangc tuang latryan mang e tw sa e. Mi kiu Noha ganv khou aniu guay how kan e. Duidai Noha tuang ganv khou universal flood. Mi tuang mbaanv kandih kapumna hei dui thum taanv kamei tang khou, muangsing, ramh ni kungsing hei sw kan e. Mi kiu tabui tuang latryan cho twna zaucmei ganv khou, mi tuang mbaanv kandih hei tabui nungc sini duidai ruina universal flood tinai de tei rum mak khe de twmei tuang Ravguangc tuang latryan e tw sa e. Genesis kathu, chakiu tuang 13 le 15 khou zauc tei how kan e. Kumna Jisu Khrista khou lwmlou kanmei nunc guay tei ne, tingkauh khou paap tuang ryanramei, sumei tinai de ni tu ram the twmei tuang, tingkauh pumei ganv khou mi tuang paap tuang ryanramei sumei tabui nungc si nai ni tu ram e twmei tuang Ravguangc tuang latryan, Ravguangc tuang covenant mi hei lianloumei mang e tw sa e. John tuang vision khou muangsing, Ravguangc tuang throne, Ravguangc tuang guangc bam dang khou how kanmei tei. Kumna taw thu aniu tuang context khou kai khou, guangc bam pang khou ganv thay sina padeih mi khou tei dungc guang khwan e tw sa e. Ravguangc tuang guangc bam pang dang khou tei ganv thay ganv sina padeih dungc kuay bam mang tei John rui how kanmei hei, katuang vision khou mi maansei guay than bammei mi hei ganv thay sina padeih hei thow cho twmei question daihmei khat the. Mi tuang guangc bam pang dang khou tei guangc bam sina padeih nai khwan e tw sa e. Kumna mi tuang guangc bam sina padeih khou tei, sam ti mi tuang throne sina padeih khou tei ganv thay sina padeih dungc guang khwan e tw sa e. Mi ganv thay sina padeih hei thow cho twmei the taw aniu kumhmei hei. Kumna kaniw tuang puan ray tei ruina kaniw tei phey nphuanmei piuna kachakpui run run khwan e tw sa e. Revelation 4 tuang 4 khatni 14 tuang 3 khou zauc e the. Kaniw pui runlou keyna thuanna tak makna kalum bam khwan e, praise continually, tingsaengzaeng tak dat mak tut dat makna hei nunc guay tei ruina kaniw tuang pui run dinclou key ruina mi tuang guangc bam pang khou tei ganv thay sina padeih tei, mi tuang guangc ta tei thuan bam khwan e twmei hei John tuang vision khou howmei the. Mi nunc hei thow cho twmei hei kazat kathumh khang han paloumei nai e. Mi kiu thu tabui cho tw thei, mi hei Old Testament ganv khou David rui nzan paloumei amu nunc khatni Levimei nunc, amu nunc le Levimei nunc hei kalang sina padeih khang David ruina khaklang paloumei nai e tw sa e. Khaklang palou kan e tw sa e. Khaklang paloumei nunc ni nai kan e tw sa e. First Chronicle chapter 24 verses 4 to 19 khou zauc key tamei tei aniu guay how puni. Kumna kaniw tuang thouc tei mi nunc khaklang paloumei tuang thouc khou tabui cho tw thei kaniw guay hei nra zay lana semtuai hiu lana Ravguangc ta thuan bam khang e tw sa e. First Chronicle 25 verse 6 to 31 khou zauc e the. Hei zaeng ruina mi hei ganv thay sina padeih hei kandih tuang ravkai khou amu nunc khatni mi tuang mbaanv khatni khou sw bammei tuang lwn tei kumna tingkauh thangc ne mi hei sw nimei tuang mang tei amu khatni Levimei nunc kang, kakang sina padeih ta khaklang palouna Ravguangc ta, mi tuang Ravguangc tei hei thuanna bam khang kaniw lang paloumei kum tingkauh thangc ne aniu kumei ganv khou mi hei David rui lang paloumei ganv sina padeih tei kumna aniu thuan bam nimei tuang mang e twmei hei kumna na sa e kum sa e. Kaneimei khou ruina mi hei Ravguangc rui thuak paloumei Israelmei kaikhwang 12 tribe, kaikhwang 12 le apostle ganv 12 tei e twna sa bammei khat ni nai e. Mi kiu Revelation 21 tuang 12 khou rui 14 khou pa key the. Jerusalem kathanc khou mi tuang kaidai rangc mun tei 12 nai e twmei aniu guay how puni. Kumna mi khou tei baanchara ganv 12 rui ganglou bam e. Kumna mi khou tei Israelmei tuang kaikhwang 12 zanc hylou bam khwan e. Kumna kabam tau sam tu foundation stone khou tei latdiu tamei ganv 12 zanc hylou khwan e tw sa e. Kumna mi tuang guay hei zaumei ganv khou, aniu chakloumei ganv khou, latdiu tamei ganv ruhna kanei le, hei tang khou Israelmei tuang 12 tribe. Mi tei hei rana, maansei guay rui chak patloumei tuang, aniu how pat e. Mi rui dinhmei ta tabui cho tw e thei, 12 apostle ruina dinclou kamei maansei guay hei, ram e 12 apostle. Latdiu tamei ganv ruhna kanei khou rui church hei foundation swna kaniw tuang bangc khou rui mi tuang church hei lungcthau tuang the. Kumna Israelmei nunc guay Ravguangc ta lwmloumei ne, Israelmei tribe azuh cho the, 12 tribe. Mi tuang mang hei kandih the twmei taw meic gayna mi khou chakna bammei tuang the. Kum zaeng rui na kathumhmei khou, Khrista khou lwmloumei guay, mi hei thuak patloumei nunc ta the. Ganv sa kummei anti-redeemed twna sa e. Timi anti-redeemed na mei twmei ding tu OT ganv khou ne thuakloumei nunc. Old Testament saints, ramei New Testament saints, mi kanei kariumei tuang lun hei de twmei hei kumna nkhamhmei khou ai proof tiilou ni e. Mi kiu thau tabui cho tw thei, Johnmei khou Ravguangc rui tiihowlou kamei tei tingkauh khou lwmloumei nunc guayna, meic guayna guang kariu lana, Ravguangc ta thuanc nimei tuang mang tei lyanlou tuang e tw sa e. Mi kiu thau tabui cho tw thei, kabangc khou ni guay rui na zauc kaimei khou how puni, mi lwmloumei nunc guay khang, lwmloumei nunc guay thuanc bam nimei tuang lun kiu. Maansei nunc pang tei ramei tei gaanv suina padeih tuang puan tei zaumei ganv khou mphuan puni. Hei tang khou rui rope, rope twna samei ni tu thuila sakmei sa khang the. Phurit sakmei, mphuan gaymei, kaniw guay rui na piu rui na, mi hei thuanc bam ni mang the tw sa e. Thuila sakmei, mphuanmei piumei hei lwm nuhmei, lwmloumei, lwmloumei na ramei tu faithful twna sa e, faithful believers. Lwm nuhmei, lwmloumei nunc guay khang tii puni e twna mi hei nrianloumei tuang puan e tw sa e. Kumzaeng mi baanchara ramei, na sa rui baanchara e tw sa e. Mei ti mi tuang guay katuang thiak riak guay zaumei ganv khou Revelation chapter 3 verse 4, e tang First Peter 2 tuang 9 khou zauc thei, mi hei lwmloumei nunc guay khang tingsaengzaeng suai mana Ravguangc rui na faithful, lwm nuhmei nunc guay khang tii nimei tuang puan e tw sa e reyliangmei khou. Hei tang khou rui na mphuanmei samei tu mi tuang mphuanmei piumei tei Khrista tuang nchumhzihmei tuang khudam thei, Khrista tuang nthanmei, righteous swmei tuang mang e tw sa e. Kaneimei khou rui na throne, guang bam pang hei rih ngam guangmei nunc guay khang tii khang latryan swloumei tuang e twmei hei Revelation 3 tuang 21, hei tang Matthew 19 tuang 24 khou zauc e thei, puan tei ni zaumei ganv khou mi hei Ravguangc rui na lwm nuhmei nunc guay khang tiilou nimei tuang puan latryan swloumei tuang e. Guang bam pang hei ne baanchara khang latryan swlou mak ge. Mei tei lwmloumei nunc guay khang nangniw neih khat guang bam pang khou guang dungc puni e twmei hei lwmloumei nunc guay khang latryan swlou e. Kathumhmei khou rui crown, mi pihym hei, pihym hei thu theihmei nganvna khang ngammei, faithful unto death tw sa e. Theihmei guay nganvna khang ngammei nunc guay khang tii punimei tuang mi hei ne latryan swloumei tuang pi runc e tw sa e. Revelation 2 tuang 10 le 3 tuang 21, hei tang khou rui na Second Timothy 4 tuang 8 khou zauc e thei mi hei how puni. Kummei zaeng hei mi hei thow cho, gaanv thai suina padeih twna samei thow cho twmei ganv khou atuang conclusion tiilou nimei thu, OT ganv khou ni, asei NT ganv khou ni, 12 tribe of Israel khatni 12 apostle nunc guay rui gaychamv dinclou twna lwmloumei nunc guay, NT OT kariu rui na Khrista tang khamhmei nunc, tingkauh thangc lwmloumei nunc guay rui na thuanc bam nimei tuang mang tei John tuang ndaw mang khou vision khou mi hei tiihowlou tuang e twna ai kum salou ni e. Kumzaeng gaanv thai tuang, gaanv thai gaanv suina padeih tuang description hei zauc e thei, zauhmei ganv khou mi hei lwmloumei nunc khang nrianloumei guay tei chanamei ni how e tuang e. Pi runc the, hei tang khou rui na ramei the, katuang guang bam pang the, katuang phurit sakmei robe, mphuanmei tuang puan tiilou kamei lwmloumei nunc guay khang Ravguangc rui na nrianloumei tei fit sw e ti tuang e. Na baihmei ram e mi hei. Tiki lathan akhat taw sa tini mi tabui zaeng khou rui gaanv suina padeih na bam tuang, why only 24 tw sa e, kasa rui na kumna number suina padeih na bam tuang cho tw sa e. Mi tuang latdaw khou thu, John rui howmei hei lwmloumei twmei kiu Jews and Gentile, Jews mei le Gentile mei nam tei taw sa kam kum OT khatni NT khou mi hei kariumei tei katuang lungning khou rana 12 tribe, tang khou 12 apostle, mi nunc na tei katuang lungningmei khou how timei thu, asei mi hei gaanv suina padeih na khang mi hei literal ramei. Kummei tiki aniu spiritualize sw khang mi hei John tuang mang khou, John tuang vision khou mi hei tiihowlou tuang e tw aniu guay sa khang the. 24 ta tei meic kaina khang mi hei OT le NT tuang lwmloumei nunc guay rui na nkhamhmei tuang ganv bammei tingkauh thangc Ravguangc ta thuanc bam nimei tuang mang e twmei 24 elders gaanv thei gaanv suina padeih ta ramhbaihmei ramhmei, meic baihmei ramhmei aniu hei the ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sa e, John rui how kamei tingkauh khou ke aniu ni guang tangc puni dai. John rui howmei ta lwmloumei nunc guay nei khat Khrista ta thuanc lana guang bam pang dang khou tei gaanv suina padeih kiu thow cho tu the, nang ai aniu Khrista ta tingsaengzaeng aniu thuanc bam nimei tuang maansei nunc the ti tuang e. Kummei zaeng khou nang ni mei pu thuanc bam puni dai. Gaanv thei suina padeih tuang lam na sei aniu kathayna taanv bam puni ni. Tingkauh thangc Ravguangc rui tingsaengzaeng, tingsaengzaeng thuanc bam nimei kiu. John tuang vision khou 24 elders twmei hei nang ai OT ganv khou, NT ganv khou lwmloumei nunc guayna tingsaengzaeng, tingsaengzaeng Ravguangc ta mi thuanc bam nimei tuang maansei nunc lwn the twmei kum salou nimei tuang the. Now interpretation, commentator guay saloumei azuh nai bam kan e. Mei tei mi ramhbaihmei ramh e, lwmloumei nunc guay OT le NT ganv khou Khrista ta, Ravguangc ta laaloumei nunc, thuakloumei nunc, redeem thuakloumei nunc guay ta tingkauh thangc Khrista tuang guang bam pang dang ni tingsaengzaeng, tingsaengzaeng kanganv mak na thuanc bam nimei maansei nunc guay the. Aniu salou nimei tuang the, aniu guay hei ne, mi tuang baanv kan ni khou rui cham da tingkauh thangc Ravguangc le tingkum ching ching aniu ni gaanv thei suina padeih tingmei tei kazauhna aniu ni thuanc na bammei nunc sw khou katiilou nimei tuang the. Swloumei guay khou kaipouc Ravguangc ni mumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan.